Ka a ŋmaai dabisili maa ti ma shɛm maa. Naawuni n-tiri bia, di chɛ ka bia zo tibili a mini a yura. Mr. Abari, tu na chaɣi bi chaɣi zuɣu maa di zuɣu pam. Na bi zali baba maa bia n chɛ ka o Wala, Saida, alaafee? Alaafee. A ni bɔhiri ŋɔ, a bi mila binshɛɣu din zuɣu ni kpɛna. Wula ka m ma daa yɛli? O daa bee ni ti yɛn kpɛrila daba ayi, ka dali la n ni sɔhila ma nyin daa kpe, zuŋɔ man yɛn kpi, di zuɣu ka n kpɛna maa. Ma maa maŋa, o yiɣisi ka a chaŋ ya? M bi chaŋ shɛli, yiɣisi ka n wa. Nyin dee yiɣisimi. Queen, ya ka a chani? Queen, zanima n-sani. Ya ka a chani? Dun gɔri tinso. Gari shɛli din ʒiya ŋɔ. Queen, zanima. A nya a yili ŋɔ, a yɛn be luɣ shɛli polo kam zaa, nimaani ka mi a zaa yi chaŋ zaa. Ka chɛ n-ku dundoli ŋɔ zuɣu ka di pa ni mini a n-doli zuɣu. Mister, a bɔri ma. To n bee ni shiri baŋ ni a bɔri ma kaman a ni yɛri ni a bɔri ma shɛm maa, nini labimi ti doli guri maa zuɣu. Doli a maŋ yɛla. Nyin dee ni bi doli duu ŋɔ ni. Naawuni zuɣu yuŋ ŋɔ n nyɛla ŋun yɛn yi. N kuli yɛn kahila n nɛma, nyin dee ni bi doli duu ŋɔ ni. To a mi ni bɔri ni m be yiŋ ŋɔ. Yele, a nya a zuɣu, a zuɣu nyɛ ka alapile paagi a wumya bee o? Saha shɛli kam zaa, Queen, n zuŋ maa n yɛl o, ɛɛ, sɔhi maa, so sa ti lan chirigi ma la duu puuni, ka yɛri ma o ni yɛri zuɣu ni o ni booni bibihi shɛba na ti zaani kpe. N daa lan nyɛla wuntaɣ kulikullan so zali bɛ tuma ni, ka n dan goon a mi. Ka daa bɔri ni a ni naai tibili n-kpe ma bee o? Mister Ba, di deei shɛli n gba daa kuli kpe daa ni yirina ka o lan taɣila jibilifu ŋɔ zali soli n-zali kɔna ŋɔ maa yɛli o yɛltɔɣa. Ka n daa kuli nya o ka chɛ viɛli zuɣu ka ŋmaligi tali nima kuli daŋ n-goon o. To mali la m-bala, a ni nya so n-tɛhi ni kum mali o, ka o ti wuhir a la nim ŋubili. A nyɛla a bee o? To zuŋɔ ka ti yɛn yɛla, a zuŋɔ zani tariga. Ee, a zuŋɔ zani tariga. Ti pa ti lan wum ka nya, ti pa ti lan wum ni a zaŋ bi so na ti zali kpe bee bi so yɛn gari ka a taɣ o zali. Naawuni zuɣu ka n yɛr a maa. Dindali maa zuɣu a ni chɛbisi yili ŋɔ. Ka yɛli ka a ku yɛn ti ti ŋɔ. A ni ʒiri zaŋ paɣa ti pua ka yɛli ka a yɛn ti ti ma. Zaligu nama n kugu ka n daa yɛn da ka a yɛm. Oh get out! Wummi o yɛltɔɣa. Ŋun yɛri ka a yɛra, ka a shiri yɛn da kulikuli ka taɣi zali mini taɣila ka bɛ mali dari kulikuli. Eh? To m bɔri ni n yɛla maa wun kui ni yɛla maa Naawuni ka sa ti wum bee ti ti bi ti ʒiya ni a zaŋ paɣa ti pua bee a zaŋ oi yɛli dali maa a chɛ yili ŋɔ. A mi bo yɛltɔɣa ka o be shɛm eh? Ka o ka o yɛn niŋdi n zaŋ so bia n ti pua maa Eh, ka bi bi dariti ti ashee ka ti niŋ. A mi ku nyɛ niri n tiɛha ni nambo nira ka o ti wuhiri a la niŋ ŋubili. Niŋ ŋubili. Ni ka zaŋ binyɛra maa yi yom ka a ŋmaligi yi. A ni daa ku da namda la tooi la nɛma, bɔ n-dali ti o ni laɣi kulikuli nim maa ŋun pirigi ti ba. Ka gabi ka bɛ na ti zaya la. Zuli di ka chɛri la. Sama ka ba yi yɛ binyɛra maa la la a nyingoli. Dɔba ku bahi laɣisi yi o. Ya Saida. Sawola. Afe. Oh. Lagɔr. Naa. Lagɔr bɛ wula ya. Saida. Ay, abubuwa. Oh. Yes! Wula m-bala. Yes! Oh, Saida! Hey, I love you, I love you, I love you. Mr. Wula m-bala. Oh, Queen! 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 Wula. Queen! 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 Nya. Saida. Nyama. Nyama mama. Saida! Oi! Ŋɔ ŋuna ma suhupiɛlli m-bala. A nya ya, Mr. Di tu ni ti ti paati tuntɔni. Saida. Di lan tooi gbubi binshɛɣu zaŋ o kpe. La. Zaŋ o kpe ni kahimi. Galli ŋɔ. O yɛn puli ka Saida niŋ shɛm maa. Saida. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di damda, di damda, biɛla biɛla. Saida. Saida wula. Eh? Saida wula. Wula ye. Wula kana. Chɛli kumsi ŋɔ ka yɛli maa. Eh? Latifa ni kom o sɔŋ. Foma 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 foma. Foma foma di kuhira. Latifa! Latifa! Doro doro doro. Foma ye foma. An mi binshɛɣu din niŋ o. Nyini an mi binshɛɣu din Naawuni zuɣu sambanlan paa nya ko a bini maa di shee wuhi noli. Fiɛm ka a niŋ noli ni kom o sɔŋ o. Ee a be yili ŋɔ bi tooi nyɛ galli maa. Zuŋɔ Latifa kuna ni o ti dɔɣi bia ti ma ka n nyɛla ninsal so ŋun yɛn yi n-kuli a bia maa. M poya ka bi labisi Naawuni zuɣu Latifa a ŋmala ʒiri. A ku tooi binshɛɣu ka a ku tooi niŋ. A foma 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 wai gaafara ka a na chuɣu fabili fabili shɛm. A na chuɣu puhi kuɣu shɛli ka a niŋ kom ni nɔsi. Hey, hey, hey. Di lan baabu. Ti gba sani nimaani. Yom kpɛma kpɛma ka maa nɛma zaa a shɛriga Naawuni deei o suhigu ka ya kom yina kom chani la di toli ka di yɛn karina ti doli kpe Latifa n jafiri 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 ni dee kuli jɛna nyɛ sabilim yom ka a yiɣisi Naawuni a ku tooi kuma paɣa mini bia a ni yili ŋɔ a zuŋɔ yuma la ka binkpaɣu suŋ din ka a mi nyɛ ka foma ka foma foma a bi niŋ shɛli a bi niŋ shɛli o ŋmarila ʒiri o ŋmarila ʒiri nyɛma eh Saida foma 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 a wuhiri. A ku tooi kpuɣi a baaji, man ni kpuɣi a baaji. Kpuɣi a baaji. Come on. daa yina. A mi ŋuni? Ka ŋun zaa dunduli ŋɔ jɛrijɛrigu maa. Bee a yaa ku kana ka Mr. Luke maa ka a ti kara yihi ma. A chiba maa ni nyam man yɛla saha kam yaa yili ŋɔ mani suli man tuzo n bala. A tuzo n bala ka o daa ka ti ma yɛri maa daa ʒini a tuhi o zuɣu. Ai! Jimo yɛla ni. Maa gba daa pahimi gba ka i kari ma. Ai! Hey! Hey! Bɔnyi nyima! A bi do nyima ni ka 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 n ka nya paaka n ku nyami ma n ŋmaa nyangbaŋ ŋɔ. Eh, eh. N nya je n di nya n ka nya. Ku jia ka n ka nya. N ka nya. A yi nyi ni n je ma faaya m-bala. Ka zima faaya, man zilima faaya n-lee A ŋma jipa nyangbaŋ jia ŋɔ ya nya n je ma faaya m-bala cham mini o chaŋ ka juyi nya gbaai ma ka n juyi ni ka a kana ti je o chani. Bɔ a yi nyi? Ti bɔhi zilima faaya, man zilima faaya m-bala ka n chaŋ ti zaŋ o na yaape. Eh, Joy! Yaape zilima faaya m-bɔŋɔ ka Joy! ti bo maa. Yuma je yɛŋga o. N yuli nyɛ ŋun viɛnyɛliŋga. Yuma je yɛŋga. Jima faaya, yɛlimi o ti o baŋ. Yuma je yɛŋga. A nya nyɛ din kɔɣili ma, eh? N ka nya yaa, n ka nya. Yɛn yɛla a ni yaa, eh? N ma yi ni, n jin n baya. Bɔn jima faaya. Yɛn jaya jaa yin to. Ta gba jaa mali chai. Fooni n bahi yoli. A yi mi na bo. Nyɛ ŋuni? Nyu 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 maa nyɛ. Ni maa nyɛ. Ach ni. What is your name? Ayuli. Nya nyɛ ich. Abiji mo nyɛ yan che che nya chu. Manga ya wai. Nya poyo akoch. Mani iyo mbaya. Kami ma. Abiji yan che che nya chu. Nya poyo manga ya wai. Akoch. Mani iyo mbaya. Abin mai mai yulin bun Alhaji lambu nyina paka na puka Ali labzoro zaba ko yela kunya ma bang pan kam ba. Ademado! Ademado! Hey! Kaya jo bunya. Mani Nyungwe, mani nyungwe. ajo bunya. Chaman bane. Nyanya mani jani nye yon buya yani. Wi jani buya yani. Nye jo jan buya yani. Kallan bubiyo. Enyi wai pam anje ni anyi pam. Nyama. Mani jango ni jo ku bua ha yi. Nyina abin mi man ka bone ade krezo ademado. Aje kire ju oni jo bua. Chicha kanya. Ku jia kan kan. Eh yin yi ga chim. He cha. Ya ya nya. He cha. Ngwa. Ai. Ya ya nya. Ya ya nya. He cha. Ya ya nya. Ya ya nya. Cha ya wa. Aje ngui. Aje ngui. He cha ya wa. Ya. Ka bɔle bala. Ya. Bɔle bala. Ya. Wula. Mani ya ya mbuoni. Mani Wula mbu. oya ya. Eh. Njunja junko ya mpa. O to vamia masana. Mbemva. Vamia ŋun lo kpe. Mbemva. Kuje ka ka. Ya masana nyama. Ah, Ah, fani. Ko ka tibil fu la ilaha illallah. Mbemva, mbemva. Kui ba ni nya. Koi. O kara la ka ku. Hey! Ka Ya ya. ya ma nya ra pa ba kuna bo. Karma vamia vamia. Mbemva. Vamia vamia. Vamia vamia. Ma. Mbemva. Ina cho jamfa. Ya cho jamfa. Mbemva. Mbona mbemva, mbemva. Ka la ya ba ma wo. Mbemva. Mbemva, desire mbemva. Nya jo ayo fani. Mbemva. Ayo fani. Mbemva. Yinya cho. Mbemva. Mbemva. Ayo fani. Mbemva. Karma karma. Mbemva. Mbemva. Uya mbemva. Kuyo ka kanya. Uya mbemva. Eh, kuyo ka. Vamia vamia. Mbemva. Vamia karma. Kama. Oh, ashe na ko. Mbemva, mbemva. Ya! Ya baroni. Totu ko sama pa. Ya Sama pa. Ya! Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey. Wula, wula, Ja aje ku. wula, Jeffrey. Aje ku ya baroni. Wula, wula, Jeffrey, Jeffrey. Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey. Ya ya nya. Jeffrey. Garna ki ka yi ti Ya! M-be Ma n-fa. nya jɔ yɛn fa nyi. M-be n-fa. Zaɣ chɔɣifu zaa nyɛ afa. M-be n-fa. Ka di shee fa fali maa. Naawuni m-be n-fa. Ɔ, a kɔ ka chɔɣifu ka N nyɛ kuli niriba m-be gbuna. n-fa. Nya jɔ yɛn fa nyi. M-be n-fa. Nya jɔ yɛn fa nyi. M-be n-fa. Wa chɛri n-fa To zaŋ maa pa. O sun chim ma, o sun chim. Zaŋ maa pa. Ayi chɛla ayi. N boli polo. Ah, Naawuni m-be n-fa. M-be n-fa. Wayo! Wayo! M-be n-fa. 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 Shege. Ah! A shɛla ka o Ma tɔɣi. ya o. Yaa huma shɛla nyɛ ni kana n-ti bɔri kuyi ka bidibiligu ka o ŋmɛ n-gbuna zaɣ chɔɣifu zaa ha. Ta nya gunya. A chɛmdi maa ni n-nyɛ ŋun gbuna. Ai, a taba a maŋa bi chɔɣifu zaa. Yɛma nɛma ka Ta ya gunya nya nya. Ha! Ama ma ya o. Anya o. Ji ko chanya ka choti nya. Nya ta ta ku gbagu. Nku buo ka ku nyo nyo. Nku nyo nyo. Nku nyo nyo. Nku nyo nyo. Nyama, din yɔri ka kana n-ti kpahi a ʒini din biigi. Ku yɛn puui jirili pahi. Jirili mi puurila nyin tali, a ku mi. Doo ŋɔ ŋɔ ni biigi maa. Allahu akbar. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Ka bole bole yɛ a pakɛti ni luna maa. Di daa pɔbi, di daa pɔbi n-nyɛya. Kɔi, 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 lahiʒibisi. Bɔbini m-bala. Kɔi! Ka daa zaŋla paɣaba kpɛri na yili ŋɔ nti zaŋdi bini ŋɔ niŋdi ba. Eh? Nti zaŋdi bini ŋɔ n-niŋdi ba. Bɔbini m-bala. Naawuni so di yɛla a pɔbi. Mani, Ayi, yɛla palli ŋɔ zuɣu. Ayi. A ti domi ka ban nyɛli, man ni zaŋ ti bɔhi, ti bɔhi, ti bɔhi bala. Naawuni so a bela mi, ma man di boli ti na kana ka to a bela mi. Ayi, n soro kam kam mani. Bini kam mani. A yɛli buu n-ʒini ma. Kam ma, palli ŋɔ zuɣu ka di doya. Naawuni zuɣu, palli ŋɔ zuɣu ka di doya. Ayi. Ka pɔbi maa. O ka yɛn gbubi ŋɔ bini. Ayi. Ma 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 ma. Ma zo ma bi shiri tiŋ ba. Eh. Man yɛli ku yɛli shɛm bala, yɛn zaŋ. Saida, Naam. n yɛn kpe jiŋli ni ka kana ka wula ka a nyuri shɛli ka shɛli saya. Sisto n Nyini gba a bɔri kpe. Sisto n dindi bala. M ma nyama. Nyama. Ni bɔ n-nyɛ a dini? Bɔ n-nyɛ a dini? M bi yɛli ni o lan ʒiya ka a miri to a ni baŋ. A saba lan kpe m-bala. Mɔrigi nimaani. Sisto ŋuni a ni ti ku kana a ku wuhiri a halli. Ŋun chɔɣifu ŋɔ, ŋun zuɣu be ka chaŋ zuɣu ŋɔ, ka o siɣili lana. A ba poli maa ni ku loogi maa, di nyɛ a nini ni kpe niriba shɛba. Niriba a gba gbubi ŋɔ maa. O sa ka man na nyɛli ka tahiri o zuɣu ka a kana maa. Ŋɔ wuhi ni o zaŋdi paɣaba chani na yili ŋɔ maa. Bini ŋɔ o sa ka man nyɛli ka tahiri ka a kana. Ka a gbubili ni a niŋ bu. Hey! A ti kpana n-gbubili la bin chana yili ŋɔ, a ni baŋ. Hey, Saida, a yɛn kpe jiŋli ni kana, ya ka a baa niŋ shinkaafa bin tam. Man di leei jaara n binshɛɣu kani. Man zu naŋgban chɔɣu n-yɛn ku ma. Ka niŋ bo? Ya ka a niŋ bindirigu. Eh? Yin maŋmaŋ ni ban ʒiya maa, kummi ban. Bin maha ŋɔ maa, di malila dibu ni. A di yiɣisi kpɛra ti gbaai mi. Kpam maa ni zaya maa, a ku niŋ biɛla tam, di ku lɛbigi. Ka n ku ʒiya ŋɔ, ka che n-ti niŋ bindirigu taataa. N na ku ʒiya ŋɔ maa, n yɛla kaana. A niŋ bindirigu ti ma, nyin ti ni nyaa n ʒiya ʒiya. Paɣa yi mali pua, o bi duɣirimi. N ŋɔ yaa, ka m mani ŋɔ yɛn duɣi taataa di. Nyɛ ma tiŋkpaŋ baa n dɔɣi. A mi la man kum na yili ŋɔ ni ti duɣiri tira kaadi. N kum n na ni bɔri shɛli zuɣu ka n nyɛ n ʒiya ŋɔ. Ka, Latifa n nyɛ ma. Ŋuni kuna, ni o ti go n ʒiya n ka saha ka ʒiya ni o diri wahala bee n go m mali time ni o duɣiri tira. Ka duɣiri zuɣu ka man kuna yi. Ti ka a yɛltɔɣa Ti na ka a be nyɛri nyɛsari ma. fuyi ŋɔ ka a gba ʒiya fula n chaŋ duɣiri tira kaadi. Man ka a yɛri lala, Saida. Wula ka tahigi n-di noli. Eei! Saida, lihimi n ninni, di zaŋ a nini labi kpaŋa. Laa ilaha illallah, wummiya bia la ka a taali n-chɛ ka a su kom neei. N-chɛ ka a su kom neei m-baŋ India kpiiminim zabiri zaŋ pahi a zabiri ni n-ŋmɛliŋmɛli ʒiya. A ni tuma mi ni tiŋkpaŋ ban dɔɣi o. Oo, man mina ŋuni nyɛ tiŋkpaŋ ban dɔɣi o. Eeh, Saida, man mina ŋuni nyɛ tiŋkpaŋ ban dɔɣi o. A ni be a ya mɔri maa ni maa, a na mi n-kana ya ŋɔ ti di daa gba. Ka bɛ zaŋ a na ka a ti nya dahima hal ka ti booni mani ni tiŋkpaŋ ban dɔɣi o ka a taali mani ŋɔ n-taali a pooi mani ŋɔ. Ni kul niŋ binshɛɣu kam zaa a zuɣu maa, a bi paɣi Naawuni, so ka a yɛn ti Oo, a chɛ ka n su kom ni. To a malila saha ni a tooi chɛ ka n su kom ni, amaa a ka saha ni a yɛma ni n duɣi ti a ka a di. Biɛri ŋɔ yaɣiya. A ni daŋ kana gba nti daŋ kpuɣi binshɛɣu nyu maa, ka a zuɣu kaman chi zaŋ li ti a ti vuri la n-chɛ ka n su kom. A chɛmi ka n su kom ni, amaa a ku tooi chɛ ka n duɣi ti a. A duɣibu zuɣu kaman Nyama, Saida, Naawuni yuwa pam, a ni mali binshɛɣu ŋɔ zuɣu, Naawuni bɔh a ka a baŋ ni man pala bɛ ni ti ti so ninni. A ni mali bɛ pu shɛli a ni mali ŋɔ maa, dini n-tiligi a. Man mini ŋuni n-nyɛ tiŋkpaŋ ban dɔɣ o? Nyama ŋun na ʒi mi fɔŋ ni ka bɛ zaŋ a chaŋ n-furi so ka ya ŋɔ ni wum li, dama binyɛra ni din mali ma. Ooi! Zuŋɔ bihi ŋɔ! O biɛri ŋɔ din ti kuma ka naɣila ʒiri. A pali kuma alaafee ka pa alaafee ka ti bɔra. Di niŋya ka a mini Latifa ka Shetɔni daa kpe yi sunsuuni ka a kar o bahi ti na. To zuŋɔ daba ayi mi, Latifa ka alaafee ka ti zaŋ o chaŋ dɔɣita ni ka dɔɣita ti yɛli ti ni Latifa kpuɣila puli. Di tumi ni yi bɔhi bia maa ŋun su puli maa, dama zuŋɔ chira ata m-bala ka o be yili ŋɔ, o ni be n-yaŋ yuma la. Yuun pia ni ayi n-chani yuun pia ni ata m-bala, o mini wahala maa. Martin n-kul lahi tooi bɔh o lala, Domi a daamiliya paɣa m-bala, ka Shetɔɣani daa kpe yi sunsuuni ka a kar o bahi ti na. Ka o ti ka alaafee ka ti tuhi ashibiti ka Naawuni ti niŋ katari ka bɛ yɛli ni tamaha m-beni. Ka n yuŋ so lan beni ni ti kar o sariya ni ti nya yaɣ o nya li. A pali kuma, m bɔri ni n ti a lahabali ka a baŋ ni Latifa ni daa be yili ŋɔ maa, Hakum daa mali o bee? Latifa mi daa dirimi n-tiɣira, ka do so mi puhiya ka o pun zaŋ na pɔi ka a ti naan kpuɣ o maa. Latifa mi na ʒi niŋamila luɣ shɛli polo n-yɛ piligu o niŋamila. Di zuɣu m bɔri ni m baŋ sa, ti ni m bɔri ni a baŋ ni kaman Latifa mali puli, puli maa mi nyɛla a dini. Dahin shɛli n-kani ka a ni tooi zani maŋ tooni yɛli ni ka a puli yina. To di mi di tuya, eh, ni di bɔh o viɛnyɛla, ka o yɛliya ŋun zaŋ o ti puuni. Ŋun yɛn ti ma bia maa, o ni kuna maa, o bi nya li. Yuun pinaayi chani pinaata, ka Latifa na mini do, o na mi, o na mi de, o na mi wahala maa. Nyin ŋun ʒiya ŋɔ, bɔhimi o. O na mi wahala ka ti kuna ti chira ata sunsuuni ka yi ti boli ma na ti yɛri ma ni de yɛtɔɣa. Bɔhimi o. Bɔhimi o. Ah, eh, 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 Chɛli m ma nya nyini ni yɛli shɛm maa, ai, nyini boli ba la. Ai, zaŋm nyama din lee nyɛ Naawuni zuɣu, din lee nyɛ ŋɔ maa zuɣu ka yi boli ba maa. Nyin chɛli ma ka ban kuli. Ni wula? Aa, ka, ka a mi ti kuna yaŋa nti nya li. Ŋun yɛn, ŋun yɛn ti ma li maa, o ni kuna ŋɔ bi ti ma. Nyin maŋmaŋa Saida ni kuna yiŋa, a bi, a maŋmaŋ bi nya. N jɛviri nyini lalalala n daa kari ma yom ka a bahi n gbali. Ŋun maa suɣili zaŋ n gbali bahi. Ai! Bɔhim ma ba, biɛli maa bana a ma ka bɛ waha. Yi zaŋ ma bani zaŋ a chaŋ asibiti, bani mi a ni suma ʒi. Bɔhim ba ka bɛ waha. Yi mi bɔra yi bɔhimi o, o wuya o ni nyɛ puli maa luɣ shɛli. Mister Lukman, n yɛn yɛl a mi ka a baŋ ya. Tim ninkura jilima ka tib kɔb piɛlli jilima. M bɔri ni n ti a lahibali ni a tim kɔb piɛlli jilima. A yi bi ti kɔb piɛlli jilima, a ku nya kɔb piɛlli. Naanzu kɔb piɛlli yi tiri maŋ jilima, di deei jilima. Amaa kɔb piɛlli maa yi bi tiri maŋ jilima, di deei jilima. Di ku nyɛ li. Di zuɣu, yɛlimaŋli, n tin ya jilima ka zoli ya vi pam, ka di nyɛ yoli yɛtɔɣ suŋ bee hankali yɛtɔɣ shɛli yi di boli ma na ni ti yɛli ma. Amaa di ti nyɛ ŋoli yɛtɔɣ yoli yɛtɔɣa ka yi boli ma na ni ti yɛli ma, kumiya ki ti lan boli ma na ti yɛli ma. N ti zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa ka tɛhi ni yɛtɔɣ shɛli a N ma ni ku zaŋ o suhu sɔŋ tiŋa. Bɔhimi o, ŋun yɛn ti ma bia maa, o ni kuna maa, o bi nya. Amaa di ti nyɛ ŋoli yɛtɔɣ yoli yɛtɔɣa ka yi boli ma na ni ti yɛli ma, kumiya ki ti lan boli ma na ti yɛli ma N ti zaŋ a hankali sɔŋ ka tɛhi. Lukumana do mi o ni tiriti so ninni maa. Amaa o yɛlimi ka chɛ. Ni chɛ ka o baŋ ni nyɛ so. Ya ni chɛ o baŋ ni ti ni daŋ ni shee jɛbili na ʒini bia. Anya. Anya. Kunya kuna ngwen changi ni abu ni mala kama binshaɣu muɣisima Waya chikata. Binshaɣu muɣisima. Muɣisigu ŋuna binshɛɣu muɣisima. M bɔri ni m bɔha. Wahu ni tooi wari kpapili yɛm ka bina nyɛri yuɣim pili yɛma. Dim yɛtɔɣa doli. Latifa ba boli ma na ti yɛli ma ni Latifa ka alaafee ka bɛ zaŋ o chaŋ ashibiti ni ka ti na ŋun malila pua ka bɛ boli ma na ti yɛli ma ni ni m paɣa mali pua. Manager, a yi tuma maa yaa? Ka bini ŋɔ mi ka a chaŋ a suhu yiɣisira? Chɛ ka ka kam puli n-nyɛ li. Ah, manager, di vihi maa maŋa domin n chɛ ka yɛn a vihi maa maŋ maa n tooi ku nam bee n puli ŋuna tɔhibu yim ka n lɛbi puli. To chɛ ka m bɔha yuma la ni niŋ amiliya yuma la ka o be ni yaŋa. Eeh, man daa pun yɛl a. Ehe, tɔhiri gbaŋ maa zaa din bi niŋ zuŋɔ chira ata m-bala ka o lab o ba yiŋa ka ti mali pua ka yɛn lihiri n ninni. O ni daa be n yiŋ la bɛ ka o daa niŋ? Ehe, to mali daa yɛli shɛm maa, din tooi niŋ ka o kpuɣila puli maa n-zaŋ kuli. Bee a mi o ni daa beni zilisigu shɛli daa be a mi o sunsuuni, a daa tooi nyari zilisigu zilisigu man ya. Chikata. A nya n yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Naawuni zo paɣ ŋɔ ni tooi taɣi at any time, I mean how? Paɣ ni tooi taɣi zilisigu shɛli daa kani, amaa o mi ni tooi taɣi. Di zuɣu kaman yɛli maa, kaman nyin ni ʒe yɛli shɛm ŋɔ maa, ni tooi ni ʒiri ka a ŋmara. Kaman yɛli shɛm ŋɔ maa, ŋuna n-ku tuui. N dii pahi n suhu ka lihi ka ti nyɛ nya, dama a yi ʒini n-viɛhi a maŋ viɛnyɛliŋga, din tooi niŋ ka di nyɛla ti bini nya, di mi tooi niŋ ka di pa ti bini nya. Dama ti zaa daa kul suhirila Naawuni bɔri ni a niŋ maa zuɣu ʒini vihi a maŋ viɛnyɛliŋga ka ti nya. Zuɣu din kul be bini maa n-nyɛ ka chɛ di muɣisi ma pam ka di ti nyɛla ŋun yɛn tɔɣi maa. O ba maa ku kuma na suli pam. Ti ʒe wuhiri ma ni ni n tim kɔpiɛlli jilima. Kɔpiɛlli yi bi ti di maŋ jilima, di yɛn deela jilima. Ok, alright. Man nyɛ nyɛ hankali ni nyɛ shɛm ka a yɛli ma. To amaa man mi ni daa yɛli shɛm maa, man ku deei li. Ok. Eh, chama. Deputy. Ui. Nyambi ya ŋɔ bi niŋdi ka zaŋ gbaŋ ba. Nyini n na kana na a kum puu niŋbu ka ŋun yɛn niŋ puu yi polo n-ti niŋ pua ka a yɛn niŋ o zamba kuo ka bɛ yɛn a kuli ka a gba kuli ti niŋ a daɣiri puli ka yɛn ŋma ʒiri n-yɛli ni n niŋ puu. Amaa bia ŋɔ yaa ni sabi tabi o luhi nimaani maa gba n sa kpe o mi. O tabi o luhi o ba maa ninni. Papa, n ʒiya saha. What? N shiri yɛli doo shiri yɛli doo doo maa doo shiri yɛli doo doo sa baba niŋ ma gaafara doo doo n nyɛ mani n jɛm ni o paɣa maa ni daa ku bɛni ka di muɣisi ma ka o ŋɔ chaŋ tiŋkpaŋ ti zaŋ ti kpa bia na ti ti o ka o niŋ puli ti manija ka kɔri o paɣa maa Paɣikuro maa ni ka paɣikuro maa ti mali pua ka nyɛ manija ni o malila pua ka manija nyɛ ŋun zaŋ o daɣu puli kpɛma ni dama o daa be o yiŋ ka kɔŋ puli niŋ o zuɣu ni ka bɛ ti zaŋ tiŋgbani bia na ka o niŋ puli ka o chaŋ niŋ o daɣu puli ka ti yɛli ni o ti N-dahalali yaaŋa n-ŋmɛri kuikui. Ka dolibu ni gbaagi sayida kam na zaŋ o chaŋ ashibiti nti lan yu shɛm. Ma wula m-bala ti chaŋ kana ti be Ŋun bia m-bala. Dahara yaaŋa n-ŋmɛri buyibui. Dahara yaaŋa n-ŋmɛri buyibui. Dahara yaaŋa n-ŋmɛri buyibui. Man ŋɔ bia. Ma! Ma! Lukman! Wula kuhiri gooni n-tibiri a ku mi ni ni zaŋ bia maa kpɛhi maa n na yina ti yɛla li. Ti ni dɔɣi shɛm bee o o ni ti zuɣu suŋ. Ti ŋɔ suhupiɛlli maa ŋɔ di kala zaŋ buɣisi o o kuli dɔɣila nyam. Ma suhupiɛlli dini di zuɣu ka m booni a ŋɔ maa. Ma mi ni so bia ka a gbubi kpɛla. A ni gbubi bi so ŋɔ na maa ŋuna a ka m bia m-bala. Yɛtɔɣa bɔ a yɛli lala? A yɛtɔɣa bɔ ŋɔ m ma zom Naawuni zuɣu a ni kuli nyɛ bia n-yiɣisina hal ti nyɛ a paɣisara nti nyɛ ninkurigu a ni zaya ŋɔ a mi nya ka paɣa dɔɣi chira anu. Chira laa? Chira anu. bia maa kulisi na yili ŋɔ, ni zaŋ bia maa kulisi na yili ŋɔ, o chira apɔin goli n-zani ŋɔ maa. Di zuɣu di kuli nyɛ o yɛn dɔɣila paɣisari dɔɣim chira apɔin gba. Ma o dɔɣibu ka o dɔɣi maa, dama so dɔɣirila goli zaa. Fine. To mi bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ ni kadama a nyɛ Saida. Man ni baŋ Saida paɣa tali. Di zuɣu chira anu dididi n-ku bala. Hal a ni daa yɛli ni o bi mi doo la, man baŋ man baŋ o mi ka o kuli bela o nyɛla o pun o pun yuula dini. Dinzuɣu man bɛn sɔɣi yɛtɔɣ shɛli a ni bi so yi gbubi kpɛna maa, ma bɔhim ka o wahi bi so ninvuɣ so. A la na baŋla Saida paɣa tali chira anu m-bɔŋɔ. Chira anu. Ka di o ni je yili ŋɔ chira ayi shɛŋa din gari maa zaa, a yɛn ŋaari a bi durigira. Naawuni gaafara n daa bi durigira, m daa bi durigira. Chira anu n daa yi n-ta nahi anu. Yɛtɔɣa ŋɔ na di lan kpari wumbu. Kaman bili zaya ka yɛ dɔri bom mali o kaman nafabiliri ka yi chaŋ ti yuugi ashibiti ni ka di ti nyɛla dɔɣim yɛtɔɣa. Naawuni so di lee nyɛ kaman bi so yi ni gbubi kpɛna ŋɔ maa Saida n-dɔɣi o, di ŋuna Saida ni bo bia maa bashi. M ma kpɛm ti vi o viɛnyɛla, kpɛm ti vi o viɛnyɛla. Shikuru zahim ma, ninkurigu nya paɣa mini dɔɣi chira. Ah, di yi ʒiri ka ŋmara, nyin kpɛm ti bo. Kpɛma n-ti bo. N kanna. Saida! Saida! Wa! N bia na yɛn dihi ma vi. N yɛn dihi ma vi. Dɔɣiri bo m-bala ka a dɔɣiri jira. Ka m bo n-kari Latifa kulisi a zuɣu. Yɛtɔɣa bɔha n-kum ŋɔ. Ii! Ma, jira a la bia ka a dɔɣi ŋɔ. Ka ni ka m bɔhiri maa? Maya. Wula! Nimmohi m-paai ma ka m bɔhira ka a mali ma lari maa. N kum a ni yɛn ka o bia ka a dɔɣi maa, ni chira a ni bia ka a dɔɣi maa, chira a ni mi ka bia, a naan zaŋ mi bahi ka n yɛli ka a mirigiri a nimbihi lihiri ma lala. Aai, o diɛmbu maa, o zuɣu m-paligi ka o yɛri shɛm maa dee. Nyama, o yɛtɔɣa maa, diɛma ka di puuni. N gba mi ni bɔhiri ŋɔ, diɛma ka di puuni. Di zaŋ ma lari fa. Naawuni zuɣu Saida, nimmohi zaa ka m bɔhira maa. M ma, Naawuni zuɣu ka n gba yɛra maa. Nyama ni yiɣisina hal ti pili n dɔɣibu maa, n na ʒin dɔɣi chira apɔin ba, balle chira anu. Di zuɣu lee nyɛla chira apɔin ka a dɔɣi ŋɔ maa, n naai ni paɣisari bia mali chira apɔin. Chira anu maa di ka bia. So biɛɣu yɛtɔɣa ka a yɛri ka a ʒiya mali ma lari maa. M ma, ma ka chira anu m-bala. Nyama Saida, zom Naawuni, zom a ba, yɛli ma Naawuni zuɣu. A mali ma mi lari, ʒe ka n kana. Saida, a ni ŋmani buɣubili shɛli ni gbubi ŋɔ maa, eh, a ni ŋmani buɣubili shɛli ni gbubi ŋɔ maa, nimmohi zaa ka n niŋ kpɛna maa. A wumya bee o? Eh, ka lan baŋ zinli ku kpalim yoli. Saida, a nya kom ŋɔ maa, bia ŋɔ maa, o yi nyɛla lukumaani ʒimi n-nyɛ o, eh, ka a nyu kom ŋɔ maa, a kuli yɛn ʒimi kasi ka a ni ʒiya ŋɔ maa. Bia ŋɔ mi yi pa lukumaani ʒim, Ka a nyu kom ŋɔ maa, a yɛn kpimi n-kuli lan ʒiya ka a ni ʒiya shɛm ŋɔ maa, deema. Di deema, bia mini kom ŋɔ maa, a ni tooi nyu li, dama man dihimi tabili ni bia ŋɔ lukumaani bia m-bala, deema. Ai, m ma o bia ka n lan nyini a yi ashibiti kuna nti lan ʒiya n-lan gburiti o maŋ Din ŋɔ maa, vori ai. toli ka yiini yila ŋɔ maa ka a di kpuɣi ʒi. Gbaai nyu ka ti, ka ti, ka ti yi nti n-chaɣ a bi baŋ ni a nyɛla takahi yihira, a pala takahi dirili. Kom ŋɔ maa, bɛ mi ko shɛli ni m-bala ka yi nyu kom ŋɔ. Nyama, naa di n kom maa nyu. Nyama Saida, nimmohi m-paai ti maa o deema, nyun kom maa, nyun kom maa, di lee nya bia ŋɔ maa n-yaangi m-bala, ni nyun kom ŋɔ maa ka n zaya Ka o nyuri la kom. Ko nyuri mala bee ko nyuri bi mala yɛltɔɣa n-nyɛli din yɛn chahi a noli ka che zilisigu shɛli lukumaani ni zilisira ŋɔ maa, din ka m bɔra ni a nyu kom ŋɔ maa. A nya ni nyuli maa, a nya ni nyu kom maa, ka a yi bi nyu li, a mini bia maa yi zaa yɛn kpimi. A bi yɛli ba yɛlimaŋli, yi zaa yɛn kpimi. Kari ka n kani niŋ kom maa ni ka nyu li maa. Ka na a mi zaŋ na ni a ti yihi ti ʒini, ka a ti kuna ni a ti dihi ti ʒini. Yɛlima yɛlimaŋli, ka n suhu deegi n ʒili la. Amaa a yɛn gbubi ʒi shɛli a ni yɛn ŋmarig o zaŋ guli ti ma maa, din dim mi la zaa. Ma yɛtɔɣ wɔɣila ŋɔ maa, shiri ka bia ŋɔ ŋmara. Saida, a yɛn dihi ma la Maa, nyuŋkom maa. Nyuŋkom maa, to a mi ku nyuŋkom maa. A mi ku nyu ka nyin yɛli ma, din beni nyin yɛli ma. Ah, hey, bɔɣu ni ka bɛ chɛri a taali. Ni a yɛli ma ya ka a bia ŋɔ yina. Chɛliya n taali ni yɛli. To yɛli ma. Nyin yɛtɔɣa. Station bɛ yɛla ku kala ni. Di paya n kaya hankali yimo baani n kaya bɛ guumi n kaya man turo mi taaya nyin tiŋkpaŋ baan dɔŋɔ bi noli di zaŋ zaŋ kuna yɔŋ kuŋɔ an gbubi ma an saɣiri li man bɛ yimo hali zuŋɔ ŋun na ʒi n gbubi bini ka yimo a bisa lukuma mini o paɣa di ka ka ti gbubi bini ŋɔ wa ka bɛ shɛm maa an o chɛ o tana bini maa pa ka yi. Yaa kana, n ni pun bɔri mi gba ka a kpɛma. Naani ma bɔ, bini ŋɔ n kpɛrima na duu ŋɔ ni, ma bi kpɛrina duu ŋɔ ni. Ka binshɛɣu ka yaa ti pɔbisi ni a mi ni ʒiya zaŋ m maŋ wolisi shɛm. N ku tooi gbahi pɔbisi a nini bita, bɔɣu ni lihiri a ka bini ti lu a nini ni. Ka bi di n suhu. Ka bɔ yɛtɔɣa m-bala? Kaman ti ku pɔbisi a nini ka a ku vari gbaari ma la. A gbaagi a wula di yimi. Ah, ma kula kɔbisi li. Ma kula kɔbisi. Di ku gbaai bi ka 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 a ti ku a ti ku shihiri ma la. A ni ŋmɛ n koli koli maa nima n zuɣu maa nima buɣisi ka a ŋmɛ n zuɣu maa la. Kamina kamina ka nyɛ kamina ti yaa kamina ti ʒini. To ŋɔ bi yɛn niŋdi ʒiini nimaani. Ka ŋun lee beni. A ku yɛlisibu. Bo. Man bɔhimi saɣima a ku yɛlisibu. N ku yɛlisibu. Maa ni so kani. Oyoku oyoku. Maga ʒiya siso ni o baaji siso ni o baaji bi zaŋ na ti ti Misa Lukman. O ni daa zaŋ na n daa yɛn ni o zaŋ zaŋ ti o ka o zaŋ na ti o bia. Woo susulo baaji ŋun kuma a fulo fuu. Nyama nyama a nya a kuyisi nyahirila ni ma n pon A fulo fuu. Nyama nyama Bo. n pon na nyɛ lee ni bi saɣa ka naa diba Naawuni zuɣu eh Mr. Lukman ni kuna n yɛn yi o yaa kpɛm na kpɛ ni a ti biri ma dama o yi bɛni a bi kpɛri na kpɛ ka o ti kani ka a di kpɛna ka ka bi ti yɛn ti yɛn sɔɣi mi ŋuli ŋuli yɛn ŋuli yɛn. Paɣa suɣulo n niŋli wai o ku tooi niŋli maa di nyaaŋa n zɔrila vi. Ŋɔ mi vi dɛbɔ ŋuli yɛn maa mi na ko ŋuli yɛn nyɛ a nyɛ ma ka ni saɣi yɛli ŋɔ to a mi chɛ ka ti niŋ Naawuni zuɣu eh n po Naawuni zuɣu a puli ni chɛ bi ku yɛn kparim bi duu Naawuni zuɣu ka a ku lahi nyɛ ŋun n tɛha bi yɛn tuma. Maa yi ni shee din nya ni ŋun zɔrila vi ka pa ninsal so ti ku be laa bini ni zuɣu n-nyɛ ŋun zaya ŋɔ ya ka ninsal yɛn zaŋ a chaŋ. A zaŋla shee tali chaŋ n-zaŋ li niŋ ka fulaan maa. Chɛmi yaa yi maa o mi ni kana yɛn yɛli o yaa chɛmi na kpe Naawuni zuɣu ni a ti bini maa. N ŋɔ ŋɔ yaa ka a gari ma maa n di bi yu ni n niŋ. N Naawuni zuɣu m be ni niŋ bini maa bee n yu ni. A niŋ ka bi karima kpɛŋ o ka yɛn niŋ. Man di yɛn ni nim chɛ ka ti niŋ Naawuni zuŋ a puli yɛn chɛ a puli dan chɛ ba ka a gɔri a yu gba di so bi yɛn gbaagi mi chaŋ ti kpari a bi mi n yɛltɔɣa. Nyin de n ŋɔ bi saɣi kuli na n ŋɔ diri bi naai. To to. Ti bɔri ni gba ka bi nya ti yɛra ni a sɔɣi niŋ bini ka di nyɛla gabi nɛma ʒiya. Maa na bi fuɣi na, a na fuɣi jinjɛri maa. Ka n di ku yɛra ka a ku ʒiɛm ma. Saha ka a mali maɣa ŋɔ zaa ka n bo n ŋɔ tiri bi naagi naanzu to a baŋ ti bee maa ni. Abba Halimatu Saida pam suuro Paɣaba mi ka yɛri mu di bi paso di lambi mi Saidatu Halimatu pam suuro. Ai doli ma. Yee maa. Saida ti bi mali maa. Man je ti niŋ binshɛɣu. Kaman ŋɔya. O ni zuɣu bi ti gbaai ti bi viɛli o. Ka ŋɔya ŋɔ nyɛ a tirigu ka a yi niŋli. Man yɛla Naawuni zuɣu a ni ti n dima. Niŋ ka ti a yi zaŋ li yeeta n bɔrili gba ka yɛn niŋ n jira. Ti niŋ ŋun lee yɛn niŋ a ni shinshɛɣu maa hali o ku puna o bee mi ni ti be bee a bi nya ba. Saida, yɛtɔɣa bɔ a tum maa. Lala tuun biɛri ka a tum ka n kana ti mali gɔɣiri maa. Wai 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 na n ti zuɣu maa ŋɔri ti deeli. Ai kai tim zaŋ zaŋ bahi. A ku yɛli ti nyɛ ti maa nini ti kurigili ka kuli ni nini maa. Ni kuli nyɛ ti ŋɔ pun zilisimi. Yɛli a nini wɔri na shini ti ti dam. Ano ama mɔ dibu ka so Naawuni zuɣu yili ŋɔ waachimani. Tamimu ka so waachimani tiŋkpanbandɔɣu. Saida ka daa nyɛ niŋ kana yɛ ŋɔ maa nyin bi nyɛ do so a ni yɛn niŋ kore tanimu gbuni ŋɔ bia ŋun gbuni gɔɣisi ka baa gbuni ŋɔ maa ŋun ka nyin so kuli gba ka a ti mali a maŋ tiri o ka n zaŋ a ŋmɛ nyɔɣu yaa ʒi ti o ka ʒiya na ti tim bia. A so nimmi wumma ma chaɣ n ti a lahibali yaa a nyɛ zuŋɔ jama chɛli kumsi yaa wumma kpaŋ bia maa yaa kpaŋ bia maa n yi n ti pahi tamiimi zuɣu ka yi yi n yili ŋɔ yɛma Saida nimmɔhi yɛltɔɣa ka n yɛla maa yisima. Ni jin ti pahi shee jama hee tanimu tanimu. Yisima dabirigi ʒini dabirigi nyo shee o ti karila kpakpili bahi kpaŋ bia maa kpaŋ bia maa n yi dee mi ka a chaŋ n kpɛna duu ŋɔ ni paagi. Tanimu. Hey, Tanimu, chamna. Chamna. Tanimu, tum bɔ a tum tima. Nima ka a foola bira kom maa. Ya tum bɔ a tum maa. Nyini sugo sugo n bɛ cha bɛ cha ti wahala ko maa na to bɛ ka a mali o durukira eh o ba ko ni ba ka a mali durukira ka a ti wahala ti duruku to fɔ a ti duruku to a ti duruku to cha a ti o a ti duruku to a ti duruku to wani. Tin kamana alaafee ka ti kamana afa Lukumanu mini Magaʒiya n kana ti paai ba din kana ti gbaagi a gbali ni Naawuni zuɣu ni o tumo zuɣu domin bɛ daa tum tuun shɛli din nyaŋ bɛ yaa zuŋɔ bɛ dinya tabili lala tuuni maa bɛ daa bi mali to Naawuni mi yɛli ti ni ni di tum taali ka baŋ ni taali m-bala a chɛrila o taali pɔi domin din daa niŋ ka bɛ kari bia maa shɛm maa di daa bi niŋ ba nyaɣisim di zuɣu ka bɛ kana ti bɛ ti gbaagi a gbali ni. Ti zaa ni ku nyɛ musulinim ŋɔ, ka a yuli Naawuni zuɣu ka dee ka chɛ taali maa zaŋ paŋ ba, din tahi ti na m-bala. Balima, yɛlimaŋli musulimi nyɛma ka nyɛ musu to amaa di binshɛɣu mi n-chaŋ ti yi musulinsi ni di ti yɛn mali ka di naan chaŋ ti kpɛri musulinsi ni. Di tu ka ti yuuni lala yɛtɔɣa maa ni zuɣu. Latifa Lukumani daa lo o la amiliya ka di nyɛ afanim ʒini doli. Latifa karibu ni afanim nuu kari ni. Hataa dee ka Latifa ti mali puli o kunna na nyaaŋa ka m bo Lukumani na ti yɛl o. Ka Lukumani tiri n ninni ka yiɣisi. To ka daa lala biɛhigu maa, afa m-bɔri ni m bɔhi ti musulinsi saɣiri ya. Naawuni di so yɛlli kam ti mali ŋɔ ka ti bɔra. Domi Naawuni yɛli ti ni tuuni kam ka nir yi tum li, di mali sandaani. Domi a yi yuli ŋun Naawuni yɛtɔɣa puuni ŋun yɛli yɛli ti hali ni ti yɛli ti ni ni mu'minu kawiya khairun minal mu'mini da'if wa fi kulli khair. Musulin so ŋun nyɛ musulimi ti daadiini ŋɔ puuni ka boli a maŋ musulimi ka paŋdi a maŋ musulinsi maa puuni, nyini ka Naawuni bɔri gari musulimi kam ŋun beni. Paŋmaŋ maa mi zaɣ yinga nyɛla so tum a biɛrim ka a zaŋ biɛrim maa zaŋ niŋ a puli ni ka chɛ di lan taali. Dini n-nyɛ musulinsi maa. Di zuɣu afa m-bi ŋmarila alɔri. A yi kana ti yuli ti daanabi, anabi daa yɛli sɔhibenima ni bɛ cham ti kurigi musulinim kɔba n-zaŋ na ka chɛ chɛfirinim kɔba bɛ ni daa yi tuhi tɔbu ka bɛ kuri ba. Ka bɛ chaŋ ti kurigila kɔb shɛŋa din nyɛ kɔb piɛlapiɛla, ban tɛhi ni kɔb piɛla maa musulinim kɔba m-bala. Musulinim kɔbiga sabigimi ka shɛli mi n-sabigiri li maa bɛ tumdi biɛrim ka o je biɛrim maa zaŋ niŋ o ni. Dina n-sabigiri kɔb maa. To di zuɣu ti pahi suɣilo musulinsi ŋɔ dahim barika ni di tuma taali ka ti chani duu. Afa Lukman, bee wula n-nyɛ li? Heen, binshɛɣu kam suɣilo n-nyɛ li magazi. Heen. Yɛlimaŋli m-bala maa. Naam. Naawuni m-pahi ma kara. Yɛlimaŋli, musulinsi puuni di tuya ka yɛlli muɣisa ka a yihi li yɛli. Lala n-nyɛ li. Ni yɛn yɛli shɛli ŋɔ maa yɛlima, Dagbaŋ kpamba yɛli ni a yi lu nyin yuli maa tuushee, di lihiri a luɣ shee. A nya yi biɛrim shɛli bɛ ni niŋ ti ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ti n-daa ti la yɛda ka yuli tu Lukumanu ba ninvuɣ maŋtali. Naawuni zuɣu dina n-luhi ti ŋɔ maa. Lukumanu ba daa nyɛla ninvuɣ suŋ ka be viɛnyɛliŋga, ka mi ninsal bini m-bɔŋɔ. Man yi bi mi ni Lukumanu ba ni kpi maa, yili maa lɛbila yili vuɣ ʒɛya maa. N naan ku kpɛhi m biŋ nimaani ka chɛ Lukumanu ni daa kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, di wuhiya ni o bi nya wubisibu. Dagbaŋkpamba mi yɛli ni Naawuni paɣa ŋun dee ti wumsi bia Naawuni zuɣu to nimmohi be yɛtɔɣa maa ni. Ka kɔŋ yimaani, man daa pirila yaaŋgi zuɣu ka niŋ din bi tu. N daa mi ni niriba n-su o, n daa mi ni niriba n-dɔɣi Latifa di zuɣu zom Naawuni paɣa n-suɣil o. A nyɛla yulilana ka lahi nyɛ jilima nira, zom Naawuni, lihimi Naawuni ka chɛ ka o baŋ ma. Zuŋɔ a baŋ ni n nyɛla yulilana ka nyɛ jilima nira, amaa teemi ni a daa yɛli Latifa ka o kana ti yɛli ma ni yi yili n-viɛla. Di zuɣu ka o nya ka kuna ka n zaŋ ya ti o, n zaŋ o ti ya maa. Ba lala nir n-nyɛ maa, ka ninkurikuri lan n-nyɛ maa. Chaŋ n-chɛ ka zuŋɔ ka a baŋ. Ɛhɛɛ, yi yi fo ka ʒiya maa, m mi mi ni dahin shɛli yɛtɔɣa din yi ku chana, di mali di bɔhibu dali. Tɔ di bɔhibu dali m-bɔŋɔ maa. A daa yɛli Latifa ni yi yiŋ viɛlim zuɣu ka o kuna yili maa. To ka m bɔri ni m baŋ ni zuŋɔ Naawuni gaafara di pa Naawuni zuɣu. Latifa di pala ninvuɣ so ŋun kuni ya maa. Lala bia maa n naan tooi yul o, mani n yuli Latifa hal ka o ti zaya ŋun za shɛm ŋɔ maa. Bi zuɣu mali puli maa, n di mali soli ni n yul o. Naawuni zuɣu n dih o ka yul o hal ni n yaɣi ti tariga. Naawuni ti ku a n nyɛvili. Musulunsi daa Yɛri ŋuna musulimi n pun deei. Maa ti zuɣu ka n daa pun yɛl o, yi o zaŋmi o niŋmi imaani niŋ o suhu ni, ka labi ma maa jɛma ni nyɛ shɛli o jɛmbu, ka suhimi Naawuni. Bia nyɛla zaɣ gaŋa n Duuma Naawuni ni zaŋ ti o, ka o wum yili maa biɛhigu nyaɣisim. A bi nya n Duuma Naawuni ni lɛbigi biɛhigu maa ti ti. Di zuɣu ŋun paɣa n-nyɛ li zaŋ ti tinima. Ŋun paɣa n-nyɛ li. M bali maa, m bi yuri mi ka n suhu yiɣisi maa. Di zuɣu chɛ n taɣi. Di di bi saɣi ni a ʒiya ka n suhu yiɣisi. To amaa yɛlli kam ni mali di zuɣu shee maa, Lukman daa ti di n bia ka di biigi n suhu pam. To musulinsi daalibarika a ni yɛli maa n wumya. Isma, Isma, Isma. Naawuni yɔri samli. Alhamdulillah. Naawuni ku mali biɛhigu maa ti. Lala m-bala. Dunia ŋuna shee suɣulo. Yuuni wuntaŋ ti bi gbihira bia ŋɔ ni ti ku zali puli zuɣu. Dama o ni niŋ maa n gba yɛn nyɛla yaaŋa. To di nyɛla di zuɣu di kana ti pahi lala maa shee ka yi zaŋ suɣili o ka Naawuni tum Anabi Ibrahima mini Saaratu wula n daa nyɛ bia ŋɔ ni kuna kpe ŋɔ o ni daa zo n-kuni n daa yɛl o mi o ni daa zo n-kuni n daa yɛl o niŋmi suɣili o lala n nyɛli Naawuni ŋun mali o zalila so kam zaŋ ŋun ni bɔri shɛm ka nyin ni bɔri shɛm. To di zuɣu ti yɛn tum tuuni kam saɣisim ba ban yuli musulinsi. Ɛhɛn, ti ku tooi yɛli ni ŋɔ maa zalila tarigi maa, ti mi bi lan bɔri ba ni Naawuni taɣiri zali nimaani. Amaa tuuni kam ka Lukumaan yɛn tum ŋun yuli Naawuni zuɣu ka niŋ ni bɔri shɛm. Latifa, manya Latifa, Daddy, daddy, wunni zashari. Latifa, manya Latifa, Daddy, daddy, wunni zashari. Solo, I'm a solo. Abiani ne, gargar adambla, sumlana ulne, lehimla